Your Excellency, my name is Blessings Kamira, representing Angariba Television and Radio. Allow me to ask my questions in Chichewa. Payambira penipeni mwa fotokoza bwino lomwe za mavuto siyana amene Amalawi akukumana nawo. Solanga ndila kuti mwina Amalawi akumafuna atadziwa kunena kuti ndi chifukwa chani nthawi zina mwakhaza kuti mwapemphedwa kuti muthandizepo pa zinthu zina mavuto ena amene akuchitika mboma mwina mwake simumapezeka nawo. Tikulankhula izi chifukwa chakuti ambiri akhala kukambapo kuti munafunsidwapo zotenga nawo gawo kuthandiza nkhani imene inavuta ya Cyclone Freddy. Kuti nanga mavuto ngati awawa mmene alilimu mutayitanidwa mukhoza kuthandizapo? Funso lina lomaliza ndionera zakuti aboma akumakamba kwambiri kuti mulamuliro wa chipani cha DPP simunkanena chilungamo kwenikweni makamaka pa nkhani yokhudzana ndi chuma mmene chikuyendera. Anthu mwina akufuna atadziwa zenizeni kuchokera kwa inu kuti kodi chuma mmene chinalili chidali motani, chifukwa pakumakambidwa zambiri nena kuti mmene inu munkanenera si mmene chuma adachipezera mmene iwo adalowa mboma. Thank you. First question, yes, ndilele kuthandiza government ndipo nakita offer first press conference kuti ngati atonse alliance akuvutika ndi kuyendesa boma. So it was very clear kuti zikwavuta. I think everyone saw that. So nakita offer kuti ndine anyamata ngatu inawo kuti ndikupasani akuthandizeni kuyendesa boma. Paka anyamata ngambi also achuma akabambe akamwanamveka amagashi ambi nakita offer, and it was sincere. I'm not trying to play games. It was sincere. It's our country, and therefore it's important to sign young council. You see, I think I'm against the government with like Jipongwe. I think when Friday, you in a snap of marriage, you're not gonna put the meeting major in a it was useless in a political and, as I said, political stance. After trade is a technical problem. The technical problem requiring technical experts, disaster experts, not former presidents. That's when I go to yeah, excuse me, and I was excused. And I'm not ashamed of it. I so stand by what I did. I think when I was how the economy was entire, I think it's there for you to see. Mkatikona nonse, mkatikona kuti team bomber, inflation 98%, interest rate about 4%, national reserve over $1 billion, 6.1 miles for foreign reserve. That's amazing. Bingo, you said to me, could Peter, my aim in life, before I leave this country, in Zapese forex over $1 billion. He did not manage to do it. But I did it because I wanted, in fact, to respect his legacy. So we did that, like that's amazing. Kumazon says, last time, by import cover ya 10 days, yoke. Kandazen 1.5 or 6 billion. Tina siakas, napta good zero. We are nowhere to say, to show. Even higher, I think, even Mongolia, if you can see my project, everywhere in the country. Miseu, Manyumba, Chancha. You can see all those problems. Easy. Including this famous road here, named after a very famous politician from Ankojiboma to Balkatano. First I saw in Garok, Singapore. When I said Kunifaka Singapore, I wasn't saying Singapore. It developed towards Singapore in terms of quality, vibrance, and so forth. Mseu, Komanso, Mzuzu, Nkada Bay. When you go there, it's first class. When you go to Singapore, that's what I was saying. Did they aspire? No, that's what I meant actually. On a more serious note, at Nigeria, you can see we tried something. Did I say something? Maybe sometimes we made mistakes, but if we made mistakes, it was not out of evil, maybe it was out of bad judgment or whatever.
but we're doing everything honestly for the best of this country, and I'm proud. We achieved a lot. Honorable Chibungo forgot one thing, Mara and Cement, which Honorable Osauka here is the one who initiated that as minister. It was my plan. In 15 years, Malawi, and it can be done. Uganda, they did that. I was talking to Kagame, they had 9 million people. Here we have more people. They did it in 9 years. I thought in 15 years we could do it. I would smell development. What's more development than having a nice house? You remember the first place we could watch that lady you were there? I think she was about 75. And I gave her the key for that Yasmin, Yamalata, Nikakim was outside. Just look at her eyes. It was unbelievable. Just her eyes. For the first time. And then you were also don't. That's what we try to do. As it chose, I was with it, we initiated it. I committed college, I chose. We tried to create jobs for my youth and so forth. I chose as a minister. ECF, you and I chose. With no reason, but which we didn't have the DPP. Arrogance and ignorance. And I told her, look what has happened. It takes them almost 4 years to have the same program, exactly the same program, Amy and I chose. So I think to answer your question, I say it's medicine, but that's human nature. But all in all, I thought we did our best. And I'm very, very proud of all my ministers and everybody else and the party, what we achieved in 6 years. At the moment, it seems that the DPP family is not in order. There are still some squabbles here and there in terms of the leadership. So how can you assure Malawians that when taking government, you can take government with this present scenario? Thank you. Thank you. You answer the last one first. In every family, Pamaka, here and there, it's part of life. And so that's part of life. You can't agree. The MDPP or any party anywhere, America, John Biden, there were 21 candidates competing for president, primary. But once they found that Biden was going to win the nomination, they all decided to support him. The same Republicans and so forth. So disagreement is healthy. In every issue that will happen now. I've forgotten the first part of the Can you just repeat the first part? Then the second part, but the first part, huh? Oh, the same thing. Oh, okay. So as I say, as I said that I think we were to huh? Are we ready to take over? Oh, the government. Okay, yes, we are. There will always be disagreements, I think, and sometimes disagreements are healthy, and we certainly are ready to take over the government. We know how to do it. We've done it before. The first DPP government, the country, Malawi, was the second fastest growing country after Qatar. And Qatar had oil. We didn't have any oil. We managed and we continue the second administration. We are ready to do it if people give us a chance. Now, I think what you're alluding to the fact that people voted us out of government. Well, I'm sorry, but Malawians, you made a choice. You made a choice. And all this nonsense and all that stupidity. So you kicked us from the government and look what has happened. Kamnalo Zedwa Kanitan, I don't know. Emmanuel Bucho, Nilmazor Lamasenga, say Kamnalo, I don't know. But I think what he did was so stupid. I told Malawians, Kuti Mukasanka Bumaeri, Musanka Mavuto, Musanga Chirugo, remember University of Linsonia on August 2018 at the graduation there. And I made a speech. I said, quote, that was 2018. I could see, I said that if Malawians are not careful, one day
evil will rule this country and Malawians will be held hostage. Those are exact words. August 2018. 'Cause I could see what is happening. What is happening? People say, Ziko Sukwenda Bueno Cancha. I'll say, okay, God, Ziko Sukwenda Bueno. Tell me the alternative. They have nothing. Zero. They have nothing. That's why now, even now, they have nothing new at all. I don't see anything new that they have done other than continue, which is good, what we initiated. There's nothing new they have done. Because they came there with a blank, I'm a tabula rasa in Latin, with a blank slate. And they come there completely unable without any single policy. But that's fine. Malawi made a choice. You made those choices. In the future, no, I'm sorry, I have to tell it like it is. In the future, otherwise I repeat the same thing. So I think I've answered your question. Chakwera akuendesa dziko lino. Ndiye ndikuona ngati ndi chipongwe chachikulu kumuuza munthu amene wagona ndi njala, kumuuza kuti dziko li ndikuliyendesa bwino. Chimenecho ndi chipongwe. Munthu amene wapita ku chipatala ndikulembedwa prescription kuti kuno ku chipatala kulibe mankhwala, kaguleni mankhwalawo. Mthumba mulibe kalikonse, akubwera ku nyumba ali ndi nkhawa kuti sono mankhwala ndiko agula bwanji. Ndi chipongwe kumuuza munthu ameneyo kuti bomali dzikoli ndikuliyendesa bwino. Ndi chipongwe kumuuza munthu amene wakhala pa mzilo wa mafuta 8 hours kudikira kuti agule mafuta. Ndi chipongwe kumuuza munthu ameneyo kuti dzikoli ndikuliyendesa bwino. A president ndimanena nthawi zambiri kuti kuyambira pamene munatenga president 2014 kuzafika 2020 palibe tsiku olo limodzi, ani ndikunena zimezi ndikuzindikira kuti ndizoona chifukwa ndinakhalapo nduna yanu ya zamafuta. Palibe tsiku olo limodzi anthu Malawi muno anakhala pa queue ya mafuta. Kumeneko ndiye kuyendesa bwino kwa dziko, osati munthu anthu akukhala pa queue siku ndi siku ndikumauza anthu omwewo kuti dziko ndikuliyendesa bwino. Kumeneko ndikuwatenga Malawi ngati anthu opusa mmene mwanenera muja ino a president. Ndi chipongwe kumuuza munthu yemwe mwana wake amubweza ku skulu chifukwa cha school fees kuti zakwera kuti dziko ndikuliyendesa bwino. Inunso president, inenso ndili nduna yanu za maphunziro, munavomera kuti school fees ite Malawi muno. Ana ku secondary school samalipira school fees, yabwereranso. Anthu akulephera akubwerera maskulu osaphunzira. Ndi chinthu chachipongwe kumuuza munthu amene walephera kugula fertilizer chifukwa wafika 107,000 kwa cha bag imodzi kuti dziko tikuyendesa bwino. Zonsezi zikusonyeza kuti pena pake Chakwera amationa ngati Amalawi ife ndi opusa. Andi kuti bwino kuti Amalawi tiauze kuti ya ndife osauka kuba sife opusa chifukwa mmene amatenga bomali analonjeza zambiri. Andi ndimadziwa ndikamayang'ana chifukwa ngasi ndakhala mu mboma kuti tu achikulirewa pena pake zinthu sakuziziwa. Ndipereka chisanzo olemekezeka president athu. Munthu kamafuna mpando wa president uzikhalabe ndi chithunzithunzi kuti kodi amene ndizagwire nawo ntchito ndi ndani, amene azakhala mu cabinet mwanga ndi ndani. Ndikumbukira inu bana muta wina president 2014 munayamba ndikusankha nduna imodzi yoka Agudo Gondo kuti akhala minister wanga wa finance chifukwa mmaziwa kuti chuma ndichofunika. So president azikhalabe ndi chithunzithunzi kodi nduna yanga ya za finance izakhala ndani. Pano tasintha ndunazo katatu muzaka zitatunso. Zimenezo zikusonyeza kuti wani sakuziwa kuti kodi nduna ya za chuma imayenera kukhala ya mtundu wanji. Ndiyeno pali trial and error pamenepa. Koma Malawi ndi amene akuvutika
pa upresident sipoyesera yayi uzipitapo utakhwima kuziwa chimene chimachitika mziko. Ndiyeno china chimene chandikhumudwitsa kwambiri ndi chakuti avomera dzanali kuti amaononga forex pakuyendayenda. Kumenya ndikuvomera mina anena kuti ndasiya kuyenda, kumenya ndikuvomera kuti ndimaononga ndi forex. Bwanji samamva nthawi yonseyi amalawi akhala kunena a president chonde tachepesa ndikuyendako kumangoyenda ziko lisilingayende ngati ine sindipita kunja nanga mene asiyamu siyenda. Koma vuto ndilakuti funso la ine ndilakuti ndiyeno aononga forex ija yomwe yapangisa kuti amalawi tipange devalue ndalama zathu ndi 44%. Ndiye kumapempha amalawi kuti mankhwala ake mumwe mankhwala owawawa muvutike kamba ka devaluation osaulula kuti ndapangisa ndine amene ndimaononga forex ine. Chifukwa forex yatha ndi ya president, forex yatha ndi boma. Zonsezi zikusonyeza kuti a president athu akutitengera kumtoso amalawi ife. Ndipo tiyankhulepo nkhani ya ECF. Tisaname apa sikuti chifukwa chakuti ayendesa bwino bomali ndi IMF yakuvomera zimenezi ayi ndithu zinafika pakuti na osatipasa ndalama zimenezi bomali nagwapo ili ziko lisidangayenda. So sanatithandize chifukwa chakuti good performance ya economy koma kuti na akangotisi yatoka boma lili bankrupt sititha kupanga zinthu. So akamati yankhula amalawi ife kubakhala ndi mkokomo kuti akuyendesa bwino dziko akutitenga ife amalawi ngati anthu osazindikira. Ndinene ichi kuti tikamakhala ndi program ndi IMF ndi boma lina lilonse tikamatenga ngongole kaya kutani cholinga chake chizikhala kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo, miyoyo ya Malawi ikhale bwino. Koma sunganene kuti ndakatenga ngongole ku IMF ndalandira facility kwa IMF yomwe itapangise kuti no Malawi muzunzike. Now kukhala pa mpando wa president Malawi ndikumazunzika ndiye kuti iwe sukuziwa chomwe uchite kuti Malawi asazunzike. Now anali Malawi momuno anaona anzawo akuyendesa boma limeneli Malawi miyoyo yawo ikuonekabe ndithu pang'ono kumapita pasogolo, anthu kumapanga ma business, anthu kumalemera, anthu miyoyo yawo kumakhala yosangalala. Anali momuno anaona iwonso anali beneficiary ya kayendesedwe kabwino kaboma. Koma azitembenuza zonse zija Malawi ndi dziko lovesa chisoni pakali pano. Amalawi akuvesa chisoni pakali pano, akusowa mtengo wogwira. So pano tifunse funso lakuti kodi munthu amene amalandira minimum wage ya 50,000 ndi minimum wage jasubano yatsika ndi devaluation manager moyo wake ukhala bwanji kuti asamale banja lake? Ndiyeno ma measures amene ayikaja sana ikirenso anthu ngati amenewo ayikira anthu akumuzi, komanso anthu akumuzi aja olomu mpase munthu akumuzi 50,000 kwaja in 3 months ipanga chani? Kuti bwino kusaononga economy ndikusiya dziko liziyenda mene limayendera pansi pa boma la DPP. Ndingonenapo mayi na viche kuti ife sinaononge zikoli, sinaononge economy, akabwezera zikoli ku DPP tipitiliza kuliyendesa so bwino mene timayendesera kale. Osatiso kuti tinene kuti tinaononga pena paliponse anatenga boma chifukwa cha bodza. Kuyankhula cha zinthu zomwe sikuziziwa, kulowa mboma mbuja kuzazifunsa kuti ndiye ndiyambire pati, zimene zativuta tipa ndiye ndiyambire pati, sakupaona poyambira. Munthu ukunena kuti ndifuna kuthana ndikatangale. Chimozi mwa icho chimene kupanga ndikukamanga
director wa ECB yo kuti asamakumangeni. Nkhani manager ndiyomvetsa chisoni yochititsa manyazi dziko lonse lapansi. A vice president awo ananena pa wireless ndikufuna kuti immunity imene amakhala nayo president ichosedwe, kuti nayenso president aziyimbidwa mulandu ali pa mpando. Achilima kuzowapo chani, akufuna chifukulidwe chani. Ndiyeno a president athu Professor Arthur Mutharika mawu wanga ndi akuti ndizomvetsa chisoni kuti Chakwera akuganiza kuti Amalawi ndi opusa, koma pepani, Amalawi si opusa. Amalawi alibe ndalama, koma akuziwa kuti Professor Arthur Mutharika anayendesa bwino dziko kulekana ndi mene akuyendesera dziko Chakwera. Komanso Chakwera alilephera kuliyendesa dzikoli. Thumba la chimanga limene timagula 7,500 mu 2020 panopa atuli pa 50,000 mutsogoleri wa Chakwera. Fetereza amene pamene ife timasiya mboma timachoka mboma anali pa 17,000 panopa ali pa 110,000. Amene angakwanitseyo ndi ndani? Mafuta amene amagalimoto amene ali magalimoto yo njinga za motowa kapena amasienta, nthawi imeneyo mafuta anali pa 6 palita imodzi 690 kwacha, panopa akuti 2,500 mchakati. Amene angakwanitse ndi akatero nanga kanthu amene amanyamulawo akwanitsa matransport sangakwanitse. Tithaso mapita kupereka zitsanzo magetsi amene panopa akwera kupita kunchini kuti ukagaye mitengo yakwera. Madzi okumwa amene omwe watoti amulunguwa oti mulungu adalenga kuti zikhale zaulere, madzi omwewa akuti safuna akwezenso. Palibe pothawira pena paliponse poti Malawi anganene kuti ndi uthawira apa ndipeza mpumulo. Chilichonse Chakwera mwa dzina lawo la iwo Chakwera chilichonse. Koma ife tikufuna kuti zinthu zimene zitsike ndipo zitsikadi. Chodabwitsa nchakuti malo moti aganizira Malawi kuti Malawi inu tumuvutika kuti tipange zotani kuti titsitse kuvutika kumene kutithani nako. Ndi pamene akumabwera kumene kuti inu a DPP ndi amene mudapangisa zimenezi. Inu akamuzubanda nthawi yanu ndi amene mudayambisa mavuto amenewa. Inu abakiri munuzu ndi amene mudayambisa mavuto amenewa. Inu malemu bingwa Mutharika ndi amene munapangisa mavuto amenewa mpaka nakufika pa Joyce Panda mpaka nakufika kwa Professor Arthur Mutharika. Kodi osewa angakhale oyipa? Ndeno tikaonesesa bwinobwino oyipa ndi iwowa chifukwa muchatafotokozera muja kuti 2020 732 kwacha imene timagula dola imodzi. Ndipange mwachangu nkhani ina kumanena kuti ndalama programu ya IMF ya ECF ya Extended Credit Facility akuti ndi family da kansula kuti wake nditaifa DPP ayi da kansula soka adangofikira ku kansula ndifaira kuti sakudziwa kuyendetsa boma kupupuluma ndi zinthu ungoyankhula umapereka mauthenga oyankhula kuti tipange chakuti kumakapanga zimene zili zolakwika mmalo moti adakatifunsa ife ya DPP kuti kodi ino mukagwira bwanji ntchito imene maita bwanji ntchito imeneyi. Tikinene nkhani ya devaluation umapanga ikonomiyo ikakhala kuti ino ikonomiyo kenjabwino osati ngati athuira yakuti sitimatha kugulisa zinthu kunja, sitimapanga zochuluka kupitisa kunja, koma zambiri timapanga zoti tikugula kuchokera kunja. Mene ananenera abingu ananenaso chimodzimodzi, aprofesaso ananenaso chimodzimodzi nthawi imene anali boma. Ifeyo kwathu kuno timangogula zinthu kunja, nkofunika kuti tiyambe kupanga zinthu m'malawi momwe. Tikazafika nthawi yakuti tikupanga zoterozo mwina mwazi nkumati devaluation izatithandiza. Koma pano
singatithandize chifukwa imene machitika zinthu zazimangokwera mankhwala amene timagula kuno simapanga muno timagula kunja, fertilizer timagula kunja, mafuta timagula kunja, kusezi ukapanga devaluation zimakwera. Ndipo umakhalanso bodza lina lakuti mafuta amene ali mdziko munowa azachumawa ndinu ya DPP mudakongola ndalama zambiri. Ndeti mati tisuseso pano amene akutsutsira Profesa Arthur Mutharika akuti muzaka 6 boma lawo adakongola ndalama amene adakongola ndalama zosapitirira 1.5 trillion. Koma boma ila mali Congress Party zafika 8 trillion mu zaka zitatu zokha. Ndeti kafusa kuti kodi ndalamazi mwapanga nazo chani? Tikumafusa ndipo samalayi mukufusa apanga nazo chani? Muona kuti zambiri zimene apanga nazo iwo ndi kusakaza. Akusakaza bwanji? Makagula zinthu kunja zosafunikira. Umayenda ukwera ndege mosalabadira. A professor akuti mu zaka 6 anayenda 18 times ka 18, koma awawa amene ayendera zaka zitatu zokhazi ayenda ka 42 times. Amalawi mutakuona nokha kuti kumene akupanga anzathuwa ndi kusakaza chuma, koma pamapeto pake kumanena kuti nasakaza chumacho ndi ifeyo. Komanso kusakaza kwina adalemba na okhaokha zintchito, ukatengana pa mudzi wonse vana zidzukulu wonse kutengana ulendo wa ku State House kumene kumakagwira ntchito. Adalembana kupatsana maudindo au nduna kapena alangizi pa chiweniweni. Tikatitu pambumba yawo pomwepo, tikamati chiweniweni ndetu pambumba pawo pompo, kapena ayi mwana wa malume wonse ali mkabineti momwepo kuli kuononga kokha makabineti okwana anthu 33 pamene kabineti ya Profesa Arthur Mutharika munali anthu okwana 20. Zambiri zimene aunongera ndalama zimenezi zimene tanena mucha kumapanga contract kapena kumapanga mapasana kickbacks projects akulu kuti akatenga ndalama zija azikagawira anyamata pa misonkhano kumavala ma t-shirt. Ndalama zokongola zomwe zija zimene zatipatsa mavutozo kumaziba. N'chifukwa chake kuti forex mali kuno kulibe chifukwa cha nkhani imeneyi. N'chifukwa chake kuti zinthu zakwera mtengo chifukwa cha nkhani imeneyi. Chifukwa chakuti kodi zonse zikwera mtengo chifukwa chani? Chifukwa cha ulamuliro wa Chakwera. Tikunena pano mu zaka zitatu ngati pali dziko limene lili losaukitsitsa, tinali osauka inde, koma pano ndi tafika ku mapeto ndi ifeyo Amalawi. Tikangana ku Zambia, tikangana ku Tanzania, anzathu akuchita bwino, koma ifeyo mwathu muno ndi tikusaukirabe mu utsogoleri umenewo wa Chakwera. Funso nkumati kuti tsopano pa nthawi ino yolima ino munthu zoona wanzeru zake anganene kuti ndikweza thumba la fertilizer zoona Amalawi. A Profesa Arthur Mutharika akufunsa funso limene wanzeru zake angakweze mtengo wa thumba la fertilizer ndiye kuti munthu ukugwira, koma chifukwa chakuti sakukuganizira ino Amalawi, chifukwa anakakhala kuti amakuganizira bwezi watanena kuti tamba ni mwagula fertilizer, tamba ni mwalima kaye, mwina tikamafika mu marriage ndimene tidzapange devaluation. Chinaso chimene chikuti chavuta ivi ngakhale ndondomeko ya fertilizer uyu wotsika mtengo uyu wa makuvoni tunena pano midzina loko ndi modzi yemosapezeka kuti tsopano njala imene ndi mavuto akukwera kwa mtengo tithana nako bwanji. Ndiyeno dzanali anabwera Chakwerawo achoka kunjoko kungofikira kufika Malawi akuti ndayankhula Amalawi, ndi anayankhula Amalawi koma auza kuti tsopano pano devaluation imeneyi tipanga zakuti ino tachepetsa Malawi asathu
amene timalandira tachepetsa fuel, amene timalandira iyayi azimayi kapena ndi ana amene amalandira chithandizo, ndalama zimene amalandirazo mataunimu taonjezera mwakuti. Koma tinene zoona pano zonsezo nzabodza, akhala kuchita zimenezo mbuyomu koma palibe imene chachitika china chilichonse. Ife tili ma leader asogole someone ngati kuti anthu ndi opusa and treat them with contempt. We should not do that. I think for anybody to say kuti zisikwenda bwino when we know zisikwenda bwino, I don't think that's right. Or kuononga ndalama zimene zikalaina kuti ntchito zabwino kuthandiza anthu khani chipani mankhwala kuchipatala and so forth, school fees, instead using that money for unnecessary expenses. It's not good. It's not right to Malawi people. So all the money belongs to the people. That the people who generate it, as Honorable Kamamba said it correctly, the Anhamizaja. The ones wake up, and also one of my Navicha said the same thing. I'm at 6 o'clock. I went up and way up at 6 o'clock, Kalima, until 1 o'clock. After that, we build a 5 mile cutting a margin. And after that, cook and leave for dinner and start all over again the following day. Those are the ones I might create Forex. And I think those are the ones we should really respect. Whatever we do as a government, we are there to help the most vulnerable. I'm not even powerful. Those are the people we must help. So any government policy, it must reflect that. So the last one, if I so go, this government or any government in future, makamta lead the country, muziganizira anthu kasiaja, akagoyati, kakulikwenu, kakumendo, ndamene muzaganizira. Sure, those are your masters. Ndamene anakwika ni mampano. Jonjo, zikomvambi, ambe kudaisa inosuzi.